Ассаламу гӀалайкум, хириял гӀадамал, магӀарулал. Жакъа буго такрарлъи гьечӀев. Цинги кӀудияв кочӀохъан мунагьал чураяв Дакуа Асадуллаев гьавураб къо. Гьаб жакъагицин гьес гӀадин магӀарул мацӀ щивав чиясул биун рекӀелъе тӀолеб куцалда кечӀ ахӀулев чи нилъер магӀарулазул гьечӀо. Цинги, щиб лъалеб, мунагьал чураяв Фазу йитӀариятизе бегьулаго. Гъолъ абуна, нижеца гъоб къоялда 16-абилеб соналде фильм бахъулеб мехаца, жинда ракӀалде кколила Даку гӀадал чагӀи 1000 соналда жанир цо нухалъ рижулел абун. Ну, Даку нилъеца цӀуничӀила, цӀуничӀелъул цо-цо мацӀ ццин бахъун, нахъе вачун андай Аллагьасиланги пикру букӀунила жиндирил абун. Щиб лъалеб, битӀараб бацӀцӀи бегьула Фазул пикру, щайгурелъул Дакул букӀинчӀо гьаниса щвараб я хъулухъ, я бечелъи, я гӀарац, гъосул букӀана гӀицӀав Аллагьас кьураб гьунар, магӀарулал руххизаризе жакъа къоялдаги, гьесул цӀарги, гьесул гьунарги цӀакъго тӀадегӀанаб даражалда хутӀун буго. Гьале гьаб бакӀ бугоха, хириял магӀарулал, гьеб 1916-абилеб соналъул 14-абилеб сентябралда сагӀат 6-ялда гьеб балагь ккараб бакӀ. Гьале гьанир сан росизеги росун, гьаниб чӀадаколосезулги лъаратӀисезулги ахӀиги бачӀун, гьаниса росиги росун, дура лъаратӀиги росун, дурасан цин чуризеги чурун, къачӀа-къачӀан жиб-жиб росабалъе ритӀана гьел, лъаратӀиса мунагьал чурав Жавад Ханил нухмалъи лугъун. Гьале жакъаги гьанир ракӀарун руго тӀоцебесеб иргаялда. Гьай йиго ЛъаратӀа районалъул культураялъул управлениялъул начальник Мадина, алъ хутӀаразул цӀарал рицина, гьадуб. Цинги лъаратӀисезул тӀубараб администрациялъул вакилзаби руго гьанир. Цинги гьединго Хунзахъ районалъул ГъалбацӀов МухӀаммад вуго гьанив, гьав ккола мунагьал чурав ГъазимухӀаммад ГъалбацӀовасул кӀудияв вацгӀал, гьав жо тухтур вуго. Гьале жо вуго ГӀахьвахъ районалъул Ингердахъа МухӀаммад ЧӀанкӀалаев. Цинги гьале Микьирусул глава МухӀаммад Закирович. Закирович. Цинги гьале гьавги Ибрагьим Халил вуго, гьавги гӀемерисез лъала, Шамил хъалаялда вукӀана гьав прокурорлъун. Цинги, амма тӀоцебеха ас байбихьун букӀана КъалмитӀасан. Цинги гьазул цадахъ бахъа тӀехьги буго, цинги поэтги, прозаикги, цинги чи вуго гьавги. Гьале цинги нижеда цадахъ гьанив вуго Шамил районалъул культураялъул управлениялъул начальник ГӀабдулмухӀаммадов Гъапар. Цинги гьаб Жакъа гьеб гьоркьоги кӀодо гьабун, гьеб гьаб бакӀалда гьел киналго цадахъ ругел, гьаркьи гьаниб дугӀаги гьабизе, цинги гьеб нилъеда тӀадаб, цинги инсанасулаб налъиги тӀубазе щун руго нилъ гьаниб киналго. Гьанже лъаратӀелъул чагӀи дуца рицунха, Мадина. Дун йиго Мадина Ибрагимовна, ЛъаратӀа начальник управления культуры. Дун дакку хвараб мехалъ гьитӀин гӀадан йикӀана, ну, дида кутакаб лъала эв дакку, дуца абухъего, 10 сана ажан цо нухалъ дуниялда ватизе вегьула дир чи, я ватизе вегьуларо. Дида гьеб ракӀалда буго, почему? Потому что дир эбел ун йикӀана гьаней, дов ЛъаратӀ росун рачӀараб мехалъ, мижгиталде ун йикӀана гьесие мусдурхъул босун. Гьеб дида кутакаб лъала, дир эбел бицун, гьадин чи бицун, гьадин чи бицун. Конечно, гьеб развивать гьабизе ккела, гьеб пандурги, даккул гӀадин, даккул творчествоги, цин даккул МухӀаммадги гӀемерлъи лъалаан дида, нижер рокъор рукӀун гьел жий тарун дова ЛъаратӀа. РачӀараб мехалъ ЛъаратӀ рукӀулаан. Гьеб буго искусство, конечно, кутакалда развивать гьабизе ккараб, гьанже бугеб искусство вообще батӀияб буго, гьанже куц жо вообще батӀияб буго, пандур бачулеб гьечӀо, эстрада бачулеб буго гьедин. Гьеб совсем батӀияб жо буго. Конечно, цӀакъ бокьула дида даккул кечӀ, особенно дир росасе бокьулаан гьеб кутакалда. Гьанже жакъа гьанир нилъ рачӀиялъул гӀилла буго, нилъеца кӀодо гьари, Аллагьас мунагьал чуриги гьазул, цинги нахъе ругезе гьазул лъимал ратаниги, цинги гӀагарлъи ратаниги, цинги кьеги, нилъги кидаго гьадин рачӀизе, хварал ругониги, чӀагоял ругониги, тӀаде рачӀизе, нилъеги сахлъи кьеги, жуги сахлъи кьеги, ЛъаратӀа рачӀиялъухъ. Мадина, бокьилан дур цадахъ рачӀарал чиясул цӀарал рехсани. Дир цадахъ рачӀарал чагӀи руго, глава цӀакъ ахӀмакъ, глава там гъосул гъобаса чанго, поэтому он вачӀизе кӀвечӀо, гьав нижер замглавы администрации МухӀаммад Бадрудинович, гьав начальник налогоинспекции ГӀабдулмажид Хайбулаевич, гьав УСЗ начальник Султанмажид Газимагомедович, гьавги вуго Тинов Ражаб Хайбулаевич, гьавги руго дица рачӀарал чагӀи, гӀемер чагӀи рукӀана, рачӀизе бокьун, гьанже кин гьанир рачӀизе дица абуна, гӀела гьанже абу, кӀочон чи. ГӀела, гьалги баркалла нужер кӀудияб. Таги, Аллагьас тӀаде къадаралъе хъваги. Аллагьумма амин. Нужедаса Аллагь разилъаги киназасаго. Амин. Гьанже Гъапар, Гъапар, къулгъабил цебе цо кӀиго рагӀиги абизе ккола, щайгурелъул Гъапарицаги МикӀиоса гьав главаясги. Салам алейкум. Хириял гьудулзаби, хӀакъикъаталда жакъа нилъ руго хетун Дагъистанда жаниб 19-абилеб, 20-абилеб гӀасруялда жаниб, Расулица мунагьал чураяс абулаан, кӀиго борхатаб мегӀер букӀанила жинда лъалеб, Шагьдагги КӀили мегӀергин абун, гьеб гьезда ращад гьабулаанила жинца, Иялиса ГӀарашил ГӀумарги, МикӀиоса Ракуйгин абун. ХӀакъикъаталда гьеб рорхатал мугӀруздаги, кӀудиял тӀогьаздаги ращад гьаризе кколел кочӀохъаби рукӀана хасго дакку. ГьабсагӀаталда жанибги бокьараб къоялъ даккул кечӀ рагӀараб заманада, гьелде ин баларев чи дида Дагъистан нужерин рагӀичӀо, вихьизеги вихьичӀо. Маданияталъул борхалъи, борхалъуда тӀогь тӀаса, тӀокӀаб тӀаде гъоркьиде гьечӀого, тӀогь ккурав чи вукӀана мунагьал чурав Даккула Асадулла. Дун гьитӀинав чи вукӀана, тӀоцебе даккул кечӀалдалъун, гьес ахӀулеб, радиоялдасан ахӀулеб кучӀдузалъун батила дирго къисматги ккараб маданияталда гьоркьобе, хӀакъикъаталда. Но, тем не менее, дир гьудул гьамал вукӀана, вац гӀадав гьудул вукӀана Даккул МухӀаммад, цадахъ гӀурал, цадахъ гӀемераб хӀикмат, цадахъ гьанчӀарал чи рукӀана. Дакку хвараб заманадаги, Даккул МухӀаммадги дунги, дузул жаназа бачӀина, нижер минаялда дура гӀодов чӀун вукӀана кӀиявго чи. Даккул, хӀакъалъулъ абизе, Даккуда цадахъ туснахъалда вукӀарав, жинца гьев кечӀалъе жинца квербакъанин абурав чи вукӀана, Сачадаса Темирбудайин абурав, Качубиялда гӀумру гьабулев вугев Сачадаса МухӀаммадов Темирбудай. Гьес бицунаан гьесул хӀакъалъулъ. Гьес хӀакъикъаталда гьегъол бицунеб заманалда лъалаан Даккул кинаб хӀасрат букӀараб кечӀалдехун али. Ну, хӀисаб гьабеха, гьесул репертуаралда жаниб букӀинчӀо тӀад калам гьабун, кӀиабизе такрар гьабулеб рагӀи букӀинчӀо гьесул. Киналниги автор гьечӀеб кечӀ букӀинчӀо гьесул. Халкъияб абураб кечӀ букӀинчӀо гъосул. БукӀине кколеб даражаялда кечӀ ахӀизе ахӀун, кодо-кодо бикьун, магӀарулазул жиб-жиб чиясухъе щвезабулеб гӀадинан ахӀулаан дакуца кечӀ. ХӀисаб гьабе, нужеца ахӀулеб кечӀалъул гьабсагӀаталдаги киданиги «ГӀурузул закон», Фазу ГӀалиевалъул «МугӀрузул закон» абураб кечӀ. Гьаниб гьанги бичун чед бусуларо, чи гьаниб къварилъи бачӀиндал лъала. Гьанир гӀолохъанал гӀенеккун чӀола, чӀахӀиязул кӀалалъ месед биунин абун. Фазуца хъварал гьагъал рагӀаби, гьагъаб «МугӀрузул закон» дакуца ахӀичӀбани, гӀемерал цӀалдон цоцазухъе кьезе букӀинчӀо гьеб. ЦӀалулев чияс цоцазухъе кьезе букӀинчӀо. Гъолъги долъги рагӀабазда кваркьал гъола, макъаналдаги рагӀабаздаги киналниги кваркьал гъолев чи кочӀохъан. Мунагьал чуро даку, гьесул хӀал алжаналъа батаги, дакулги, дакул МухӀаммадилги, гьанир рачӀарал нужерги зиярат къабул гьабеги, жакъа гьаб гъоркье араб бакӀалда, гьесие къадар щвараб бакӀалда гьаниб, иншааллагьу рахӀман, нилъеца цо алхӀамги лъабго къулгьуги цӀалун, гьасул рухӀалъеги кьела, цадахъ рукӀарасда цадахъ чайилъарал гӀолохъабазул рухӀалъе кьела, иншааллагьу рахӀман. Нужер киназул сахлъи, баркала, Аллагьас гьадинал ракӀалде щвеял гьаризе черх цадахъ хутӀаги, АсхӀаб ГӀалилги, АсхӀаб ГӀалил гьудул-гьалмагълъиялъулги, гьанир рачӀаращинал гӀолохъабазул. ГӀабидулхъан. Ассаламу гӀалайкум, гӀолохъаби. Жакъа тӀоцебе иргаде бокьун буго нужееги баркала кьезе жамагӀаталъул рахъалъан, мекъиялъул росдал. КӀиабилеб иргалда гьаб дакул цӀар кӀочене течӀо гьесул гьудулзабаца, хасго АсхӀаб ГӀали ХӀасановас. Гьединал гьудулзаби киназулго нужо-нужерги цӀикӀкӀайги. Дакул вуго гьитӀинаб росу буго нижер, Микьорил росу, ну, кигӀан гьитӀинаб росу букӀаниги, АсхӀаб ГӀали ХӀасановасги ва гьесул гьудул-гьалмагъзабацаги гьеб кӀочон тезе биччачӀо, гьесул цӀар кӀочон тезе биччачӀо. ГьитӀинаб гьабунги, кӀудияб гьабунги, мероприятие гьабунги, щиб гьабунги гьеб кӀочон тезе биччачӀо. Гьединлъидал нужер киназулго, гьаниб жакъа гьанир рачӀарал, гьаб зияратги къабулаб батаги, киналниги гьаниса гъоркьа гьесда цадахъ хваразулги, гьесулги мунагьалги чурун ратаги, гьединаб пашманаб хабар нилъеда дагьаб рагӀиги, руххайлъугун гьединаб пашманаб хабар рагӀизе нилъеда хъван батуйги, сахлъи кьеги нужееги. Гьанже цоги гӀолохъаби абизе бокьараб жо буго, щайгурелъул гьанже-гьанжеги цо-цо чагӀи кӀалъан рачӀуна, цо-цо чагӀазул щиб букӀуна. Элила, цинги дура зияраталда гьекъолел рукӀун гӀавилла, гьадинила, додинила абун. Даже цояс бачӀана, гьанже гъоб киналго щибрамаца, гӀумруялъ кечӀ ахӀулев вукӀарав гьесулила мунагьго букӀун батиларила хайилла абун. Дица абуна, гьеб бакӀ Аллагьасда лъала. Гьеб дуцаги дицаги жаваб борхизе кколеб суал гуро. Нижер гъо цо гӀалимчияс абуна, гьесул эб гьаракь Аллагьасда кин рагӀулебали, нилъеда щиб лъалеб. 40 чияс мунагьал чурагилан абун ракӀ-ракӀалъ абунани, гъо букӀана дакухъун 20 сон бараб заман. Лично жинца абула, валлагь, магӀна бугеб кечӀги ахӀараб гьаракь берцинаб кколеб. Ханукъанаха, я Аллагь, дуца мунагьал чурагилан. ЖугӀадав чан 40-гояс, чан 40 000-гоясила гъоб абун батила гьаб 20 соналда жаниб. Цинги гьединлъидалила гъоб нилъеда лъаларила. КӀиабизеги дица дагьаб гӀедегӀалда хъиядин бакӀа бахарун гъоб фонд рагьараб мехалъ, 96-абилеб соналда, гъосул 60 сон тӀубаялде, тӀехь гьитӀинаб брошюра хъван букӀана. Гьанже гъоб, гъолдаса хадуб, 2006-абилеб соналде гьав АхӀмадовас абуна, АсхӀаб ГӀалийила тӀадвуссайила гьаб тӀехьалде илан абун. Цинги дагьаб рагӀад кьан щвезан хъвайила. Гьанже гьав Ахкубек вуго, мунагьал чураги жиндир гьесулги. Гьаб бакӀалдаса гъобе гъоб автобус гъоба речӀчӀараб мехалъ, гьадин гидал ван гъоркь гъоб араб мехалъ, хӀатӀал, хьиталги тӀаса гьечӀони жиндир, гьадинан батана жо ракьалда. Гъой лъарагӀазул кочӀохъан дагьай гъой гъоркьегӀан, гъойги йортанила автобусалдаса. Но гъой гъолъул ункъо сон барай яс йикӀан цадахъ. Гъой жиндаса цо дагьай гъоркьан йикӀанила гъай яс. Гъой ясалъухъги балагьун, хачадилалда гъозда хадуй йортун гъойги анила. Жинца цинги дагьада хъун, гьада хъущун, гьада хъущун, гъой яс хвасар гьаюнила. Гьанив тӀаде хун вугоанила гъоб БецӀаса рекӀарав кӀудияв чи, гъосул ясалъул вас, яс ракӀалда ячӀила, гъоб лъимерги хун бугоанила гъоб. Цинги жал гьанив тӀаде раханила хал щиб гьабизе. Дица абуна, досда, Ахкубек, ЦӀакъ гӀемераб хабарги бицана, гъомал жеги чӀаго йикӀана дакул эбелги, цохӀо дакул гурони, киналги гьелъул рукӀинчӀо. Цинги гьадалъул рекӀехъги валайчӀо, гьадин бицунеб буго. Дуца доб мехалъ дида, щиб букӀаниги дидаса бахчун букӀараб жо букӀун батани, гьанчагӀаги бице, вац, дида гӀайшазе ккола. Дуда лъала дунги дакуги вацал вугелъи. Нижеца вацал заман цада. Асабалийин абун гъосида вукӀана, ну, тару хъахӀлъару, хъахӀ вахъугек. Дица дуда доба ккаралъул доб мехалъги цо хӀарп хисун букӀинчӀо. Амма дол ниж дора зияраталда гьекъолдулел рукӀана харбал риччаразги, досда цебе кьелаха жавабилан гьан бадиб гӀарахъун ана херав ахӀдумик. Цинги нилъеца гӀемерал чагӀи рукӀунелъул гъодин. Цоги дица гьазда бихьизабулев ана, сурат народаги бихьизабила. Гьав ХӀусен гурищ вукӀарав начальник УКХ? Мунагьал чурав Шамил вугеб мехалъ. На. Цинги Шамилица аслияб къайда Шамил кумекалдалъун цинги хутӀараб нижеца диянан цебе кверги ккун, бакӀарун щибгин бараб буго гьав памятник. Гъоб ХӀусен вачӀун вукӀана, гъоб мраморная крошка, арматура, гьав памятник къарарщин жо босизе. Цо сельхоз КамАЗги бачун. Гъоб неделалда тӀад жодораб къайги лъун, цӀун гьагъаб машина ана эхеде битӀун. Дица ана кӀиго лъабкъоялъа дунги вачӀина, эб заливать гьабулеб куцалъ хал гьабизейилан. Эхеде щварабго ХӀусейнца ахӀун бачӀана, валлагьила, АсхӀабали, цӀакъ кӀудияб цо хӀикматаб жо ккун бугила гьаниб, амма щин кьуртӀаса ине вахъун бугилаха, унечӀилахайила. Дица сразу абуна, ХӀусейн, Аллагьасул кумекалдалъун дакуца биччаначӀо гьеб машина гъодоб. Нагагьлъун гьеб гьенибсан ун букӀарабани, додинаб баракат гьечӀолъиялдалъун гьединаб авария ккун довги хвана, дова довги тезе вукӀинчӀо гьаз. Дунги хӀацӀал хӀорин гъанкъизавизе вукӀана гьал мацӀихъабаца. Дуда ани вачӀинчӀо бихьуларел, лъаларел эбелла. Дица гьазда бихьизавуна, жакъа щиб гьабун, гьагъаб УКХ-ялъул скалда сверулеб бакӀалда, цӀад базеги лъугьун, гъуба тӀад специальный цемент жоги букӀана, мраморный крошкалъе. Гьагъаб рагӀалда чӀезабун гьагъа машинагин, вахун тӀадегин чадир цӀалев вукӀуна гьав шофёр. Цо гъанан багъарабин лъун муа. Цинги гӀодов кӀанцӀунавги вуха гьанже, жиндир тӀоцебес ХӀусенца бицараб жо, дида гъовас вихьичӀо тӀода. ТӀоцебес пикру бачӀанила жиндир, 150 000 грошал кьун, гъомахаца босана машин букӀана жиндир гъо. Гьенги, гьа машиналде кӀиабилеб пикру жодо цебе сипат кинин кквелеб абун. Жо гӀодоги кӀанцӀун, гьаб кӀутӀас гӀодо гъо машин уни бихьичӀун букӀине, анухъунуса гӀечӀогун бадир хъаталев чӀван чӀанила жо. Гъоб гӀодо кӀанцӀулев ва гӀурулъ речӀчӀулев гьаракьги рагӀичӀого сас махӀги къотӀун, тӀавусара маца, гьагъаб кьурула гӀалли щвезе, где-то 1,5 метра, 2 метр гӀанси бакӀ буго. Гьадин сверун инеги ун, гьагъаб ва сетка буго ккураб. Гьагъаб сеткаялдаги хъвачӀун гьадин гӀанси бакӀ, гьаб сеткаги хвезабичӀун чӀун буго машина. Жо дида ккола, жо гӀажаиб хӀикматаб жо бугин гъобилан. ТӀаса биххине букӀара, гъоб цӀура гъодина машина, цинги. Аллагьасул къадар бай, къолъугӀи буго чи. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. إلا الله، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والشهداء والصالحين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. ГӀазабали, чанабилеб соналъ нужеца гьаб чӀван букӀараб? Гьаб чӀвана муналчура ГӀубайдуллагьица. Гьаб гьанжего цо дагьаб гӀатӀидаги гьабун буго гьаб бакӀ, гьаб цӀакъ квешаб бакӀ букӀана гьаниб. Гъодинаб кӀудияб памятник лъезе ресги букӀинчӀелъул, гьеца гъоб памятник лъезе хӀукму гъоба гьабуна. Цинги ГӀубайдуллагьица абуна, ГӀасабалила, жодоца чӀванила гьаб, чӀвана 9-абилеб соналъ. ЧӀвана нилъеца гьаб гьаниб, гъоб памятник рагьулеб мехалъ ГӀубайдуллагьица чӀван батана гьаб гьаниб. Цинги гъоб мехалъ гьанибги рачӀун, нилъеца цинги гьанибги гьединго дугӀаги гьабун букӀана гьаниб. Гьаниб рахъал сураталги руго нижер. Гьелдаса нахъе гьадин буго гьаб бакӀ. Даку араб бакӀ, магӀарулаз даку бокьула, даку араб бакӀ гьадин буго гьаб. Да. Гьале хире магӀарулал, гьале бакӀ, мунагьчураб, даку авария ккараб бакӀ. ГӀасабали, цо лъикӀго бихьизабе, цо дуца кверги битӀун. Гьеб. Цинги дуба цин атланда тункизе тункун, дуба тӀабун буго, балагьараб мехалъ, гъоб лъага тӀезабураб куц буго. Гъов шоферас, мунагьчурав Ибрагьимица гьадин, гъоркьехун сверанила гъоб доб рекьанса щибаб. ТӀокӀаб тӀадехун сверизаб кӀвечӀилин абуна мунагьчурав Ахъубекица. Цинги дубасан гьанисан кӀанцӀизе кӀанцӀун, гьадин божун, гъоба речӀчӀун, гьадин гъоркьидал бараб мехалъ жо гӀодове танилан абун, гьадинан бицана гъос. А цо бокьилан цо мунагьчурав ХӀажил Гъазимирзаевасул цо кӀиго куплет гъоб кочӀолги рикӀкӀани дуца. КечӀ хабалъ холебищ морул хараби, хабар лъикӀаб гьечӀин ганжа гӀурухъан, тӀармил гьаракь къулищ кьурул гӀажалалъ, дун гьеб рогьалица гьерегьун вуго. Рогьелги гьереси, телги гьереси, толаро дир ракӀалъ мун ватӀалъизе, жахӀдаялъ абула илбис кӀалъала, кӀоларо божизе иркъадаралда. Пандрил кӀутӀи рагӀун, гьавхул чан чӀолев, кочӀохъан лахӀдуялъ кин хӀабухӀунев, якъинаб батани дуе къадар щвей. Дир гобел валета лъица ахӀи. Баркалла, баркалла. Гьале гьаниб щвана. Гьанже ялдаса 13 соналъ цебе кколеб буго балараб мехалъ, нижеца гьаниб бахун букӀана гьаб памятник. Гьав мунагьал чураяв Дакуеги, Дакула цадахъ гьениб гъоркьа щваразеги. Гьелъие кӀудияб квербакъи гьабун букӀана доб мехалъ мунагьал чураяв, администрациялъул бетӀерлъун вукӀарав Шамилица, цинги ГӀубайдуллагьица, цинги тӀубараб гьаниб ЛъагӀатӀисул жамагӀаталъ, ниж гьенибги рачӀун гьениб гьучӀухъабазул къецалги тӀоритӀана, цинги Дакул ракӀалде щвезул, цинги гьучӀол сардалги тӀоритӀана гьенир, цинги. Гьанже гьаб гьадин ккун бугелъул, министерствоялъги хъван букӀун буго министерствоялъул бетӀерасухъе кагъат, гьалъие ресги батун, гьаб жо рукӀалде бачине гьарулилан абун. Дицаго гьарулеб буго, дица гуребги, Дакул кечӀ бокьуларев магӀарулав ватизе, унго-унгояв магӀарулав ватизе щакаб жо буго, Дакул кечӀ бокьулевщинав магӀарул чиясул рахъалъанги гьаб жо гьадинанан гьаб цӀунизе ккела, гьаб рукӀалде бачине ккела. Цинги гьав мунагьал чураяв Дакул чан цӀуго тӀагъаралъун тӀехь хъваниги, гьанже нижеда ракӀалда буго, уже гъов АхӀмад Амирхановас нотаби хъван руго Дакуца ахӀулел, нахъе нижехъе кодор щварал кутузул, 100-абилеб кечӀ радиоялда хъван букӀана гьев мунагьал чураяс, амма гъоба 2002-абилеб, 3-абилеб соналъ дун хӀалтӀулеб мехалъ 40 гурони хутӀун батичӀо. Гьел хутӀун тарал дица нахъе хъван цӀунун руго гьел, гьезие нотаби хъван, гьас дида жинцаго ахӀулел рагӀараб кечӀ буго, 80 кечӀ, гьел кучӀдулги лъун, гьасдие, гьав къадаралде щун хадусан, 25-гӀанасев шагӀирас кечӀ-магӀу хъван буго, мунагьал чураяв Дакуца. Гьеб гущинаб магӀу шагӀирзабаца лъида хадуб тӀурабалицин дие захӀмат буго абизе. Гьединлъидал гьеб тӀехьги щвела нилъехъе магӀарулазухъе, цинги гьабги рукӀалде бачине батила, Бадру МухӀаммад. Бадруев чин авичӀо, Бадру МухӀаммад авичӀо. ГӀабдулмажид. ГӀабдулмажид. Ассаламу алайкум, хӀурматиял магӀарулал. На самом деле, жакъа нилъеца, нилъерго магӀарулазул кучӀохъан Даку Асадуллаев ракӀалде щвеялъе данделъараб мажлис буго гьаб. Дун гьитӀинав чи вукӀана, мунагьал чураяв Дакул кучӀдухъ гӀенеккулеб заманалъ. МагӀарухъ букӀинчӀоха цохӀо радиоприёмник гурони тӀокӀаб батӀияб, я телевидение, я другие средства массовой информации. Кутакалда гьитӀинаб мехалдасаго бокьулаан мунагьал чураяв Даку Асадуллаевас ахӀулел кучӀдул. БатӀаго хасго лъалаан приёмниказда объявить гьабун хадубги, цӀар рагӀичӀеб мехалъги дида Даку Асадуллаевасул тӀармил гьаракь рагӀараб мехалъ дида лъалаан гьадинав гьитӀинав чи вугеб мехалъ, именно Даку Асадуллаевас ахӀизе бугеб кечӀ. Даку Асадуллаев АсхӀабгӀалица абухъего, магӀарул миллаталда Даку Асадуллаевасда вахъарав, рагӀа-ракьанде щун, магӀарул кечӀ ахӀулев кучӀохъан жеги вахъичӀо. Нилъер лъалеб бакӀалдаса гьабезе. Гьеб хӀакъикъияб жо буго. Нилъеца нилъерго чагӀи кӀодо гьарун, Даку Асадуллаев гӀадал кучӀохъаби ратаниги, цоги-цоги машгьурал чагӀи ратаниги, конечно, цӀунизе ккела, памятникалги цӀунизе ккела, ракӀалде щвеялъул творчествоялъул вечералги гьаризе ккела. Гьанже гьаб Дакуеги, гьасда цадахъ шагьидлъарал магӀарулазеги, магӀарулал гуро, батӀияб миллаталъул чагӀи гуро рихьула гьанир, гьаб памятникги, конечно, рукӀалде ккезабизе яхӀ бахъизе ккела. Киналго магӀарулал тӀадги лъугьун, тӀадги руссун, нижер рахъалдасаги гьарулеб буго, нилъер кочӀохъан Даку Асадуллаев ракӀалдаса инчӀого букӀизе, нилъедаги, нилъер гӀун бачӀунеб поколениедаги, наслабазеги нилъеца гьаб жо передавать гьабизе ккола, ккола. КӀудияб баркала буго АсхӀабгӀалиеги, гьеб фонд гӀуцӀарав, гьав Даку Асадуллаев магӀарулазе киназего вукӀунев кочӀохъан ракӀалдаса инчӀого вукӀизе гьабулеб мероприятиезе нижецаги нижер рахъалдаса нижеца бажараб хӀалтӀараб кумек гьабизе рачӀунеб буго. Аллагьас мунагьал гьасулги чураги, гьасда цадахъ хваращиназулги чураги. Гьаб бакӀалде рачӀарал нужееги сахлъи кьеги. Исана тӀобитӀизе буго ва микьигьураб росдада аскӀоб буго лъикӀаб майдан, нилъеца киданиги доб рахъалдасан мероприятие тӀоритӀулеб бакӀ буго ва доба тӀобитӀизе буго гьаб Дакул ракӀалде щвеялъул мурадалда нилъер Дагъистан магӀарулазул кочӀохъабазул бахӀсин абизе ккеларо, конкурс абиларо нилъеца гъутӀе. Къец абилеб умумуца кин бан кечӀ ахӀулеб букӀарали, тӀад магӀарулазда жиб-жиб районазда ритӀун, положениебиги пригласительный ритӀун, ахӀизе руго гьеб майданалде кечӀ ахӀизе чи. Гьеб Дакул ракӀалде щвеялъе, Дакул фондалъул цадахъ, управление культураялъ, цинги районалъул администрациялъги, микьигьураб администрациялъ цадахъ гьабулеб буго мероприятие, нужги ахӀулев, киналниги магӀарулалда ахӀулев, кечӀ бокьарав щинав чи, гьеб вачӀани цо репертуаралда букӀине хас гьабун, Дакуца ахӀулев вукӀараб кучӀдуласан цояб, миллияб яги жиндир бокьараб кечӀ ахӀизе кочӀохъанас. Гьединал къайдасан гьабизе буго. Конкурсалъул ахиралда лъикӀа-лъикӀал сайгъатал ракӀалде щвеялъул къиматал сайгъатал рукӀине буго, гьеб тадбир тӀобитӀизе буго июль моцӀалда. Иншаллагь. Июль моцӀалъ, иншаллагь, рахман, тӀобитӀила, гьелде рачӀине ккелаха. Асавали диги абизе ккун цо Ибрагьим, гьаб, нуж гьатун лъелъ, иншаллагь, гьаниб сапар бицила, тӀадегӀан ккан диялъ бицина. Ис рагӀи кьолеб буго абун кин аб, гьаб бижарщи заман ахир гӀадамазан гьабила, къачӀазе къачӀала гӀадамазан гьабила, гьабизе кумек спонсор гьабулев чиги рукӀана гьанир. ГӀемерал. Сейчас чан бижарщи заман гьаб гьабила, дива кьун нижер ахаса дива кьун вей кьезе, Аллагьас тӀаде лъикӀаб къадаралда рохи. Мадина Ибрагьимовна, гьеб жо къачӀазе тӀаде буссин, жинца рагӀи кьуралъухъ гьезие кӀудияб баркала буго, гӀолохъабазеги баркала буго жакъа. Баде рачӀун, гьеб, нилъеца цадахъ гьаниги рачӀун, гьалъ гьеб гӀолохъабиги гьазги щиб буго, гьелъие кумек гьабизе, иншаллагь рахман. ТӀабигӀат гьарун буго Мадинат гьазабе. Росдасан букӀин хӀажатал жо хӀалтӀулареб буго. Гъапаридасан, Аллагьдасан, суалдасан гьазабе. Баркала буго нужееги, рагьицӀаги, гьеб цӀунизеги, уважение гьабизе. Я Аллагь, мунагьал чураги, тӀоцеве хъадир гьудул ГӀубайдуллагьил. ГӀубайдуллагьица бачӀун букӀана дихъе хабар, нижеца гъура Хунзахъ тӀоритӀулел рукӀана, Шамил районалъ тӀоритӀулел рукӀана, МахӀачхъалалъ тӀоритӀулел рукӀана, Дакул ракӀалде щвеялъул тадбирал. Гьев вациле гьаниса, ахиралда гьанисан арал чагӀи ругилан гьаб бакӀалдасан, гьанир ахирияб нухдеги гьаниб чуризе чурун, цинги щиб тӀоритӀулел чагӀиги ругилан гьеб. Цониги гьаниб тадбирго тӀобитӀуларищила гьаниб лъаратӀайилан. Дица абуна ГӀубайдуллагьида, я вац, гьеб цо нухалъ тӀобитӀун, гьеб лъугӀун ина. Кидаго лъугӀулареб къагӀидаялъ гьадин гьабун лъикӀ гурищилан. Гьедин батани Шамилда кӀалъазе кколилан. Шамилица кутакалда лъикӀаб щиб гьабун бугила, жинцаги бегьараб жо гьабилин абун, цинги дие бокьун буго, я Аллагь, гьадал аразул Шамилги ГӀубайдуллагьги, цинги гьезул цогидазулги, лъаратӀа районалъул киналго чагӀазул мунагьалги чураги. Амин. Нужее кӀудияб, ракӀ-ракӀалъула баркала буго, лъаратӀиса гӀемер кӀудияб къимат гьабуна Дакулги, Дакула цадахъ гьаразулги, гьанир рачӀарал нижерги. Баркала.